Comrades. Nkhani yathu pele mulozi titaine kutali. Zimenezo tingatheso kuzipitiza zipanga discuss nthawi ina talankhula zakwana. Apa nkhani imene tingalankhula apa ndi ya Kayuni inonso pano. Kayuni wasankhidwa kukhala PS Principal Secretary wa polisi. Ifeyo malingana ndi zomwe tidaziphunzira pa ndale tikutha kuona kuti ntchito yakufuna kulimbikitsa Katangale ikupitirirabe ndi boma la Tosa Alliance. Ntchito yofuna kulimbikitsa kuti Katangale adzichitika ku Tosa Alliance ikuoneka kuti hayi akuchilimika ndithu poyesetsa kuti Katangale asathe. Chokhacho chongomuyika so Steve Kayuni kukhala Principal Secretary wa polisi. Zikuonetsera poyera kuti ntchito yothana ndi Katangale ikupitirira kukhala maloto mu boma la Tosa Alliance. Chifukwa Steve Kayuni akakhala Principal Secretary wa polisi, pamene Martha Chizuma ndi kukhala wa Anti-Corruption Bureau, yemwe akudalira apolisiwo kuti amuthandize kugwira ntchito yothana ndi Katangale powamanga anthu, kuapititsa m'makhoti ndi zina zotero. Nde Martha Chizuma adzipeza kuti akukagwira ntchito imene adzidalira Steve Kayuni kuti amuthandize kuti zitheke. Chonsecho Martha Chizuma ndi Steve Kayuni pa ma personal agendas samaonana bwino. Zimenezo ndeti zikuzidziwa. Post yake Steve Kayuni anayiluza chifukwa cha Martha Chizuma. Ndeti kuona kuti pamene timaona ngati Steve Kayuni waluza post yake anchotsa paja ndi kukamuyika pa Principal Secretary wa polisi yomwe ikuyembekeza kuti idzigwiranso ntchito limodzi ndi Martha Chizuma. Yet panopo a Malawi we never been addressed. Sinapangidwa addressed kuti sitinafotokozeredwe mwachichewa china. Sitinafotokozeredwe ndipo sitikudziwabe mpaka pano kuti kodi ma personal agendas, ma personal issues a Steve Kayuni ndi Martha Chizuma anapanga resolve bwanji, anathana bwanji, anathana kuti akhoza kukwanitsa kugwiranso ntchito limodzi. Kumachita kuti masiku awiri atatu apitawa Steve Kayuni anapepera chifukwa cha Martha Chizuma. Kodi Steve Kayuni ameneyi wakonzeka komanso ali ndi kuthekera kuti Martha Chizuma aoneke kuti ndi wochenjera, ndi wokhonza, amatha pa ntchito yake yothana ndi Katangale, kumachita kuti dzana iweyo unandipeperetsa nde lero kufuna polisi igwire ntchito ikuthandize kuti ntchito yako ya Anti-Corruption Bureau ioneke tsogolo lake, ioneke zipatso zake. Now we're not gonna keep on discussing about atupele muluzi, koma tiyeni tioneni zimene zatigwera pa mphuno. Lero 5 March 2023, Steve Kayuni, Principal Secretary wa Malawi Police, amene akuyembekeza kuti adzikagwira ntchito limodzi ndi Anti-Corruption Bureau yomwe director wake ndi Martha Chizuma, komatu kuti awiriwa pa ma personal issues ndi Khoswe ndi Mphaka. Kuti tiyembekeze kuti ntchito yothana ndi Katangaleyo anthu awiri amenewa agwira mothandizana pofuna kupulumutsa Malawi pamoto umene wampaka kuchokera kumutu mpaka kumapazi ngati chigumu. Whispers courage of mindset change. Tikuona kuti pali masewera phada weniweni nkhani yothana ndi Katangale boma la Tosa Alliance. Tiyeni tiyiwaleni. Tiyeni tingolimbani mtima. 2025 just around the corner. Kuti mwina nkutheka after 2025 my elections padzabwera nzeru zina zofuna kuthana ndi Katangale. Koma apa kungotengera zomwe zili pa ground. Tiyeni tikambeni mosapshatira, tiyiwale zoti aujeni ndi alamu athu
aujeni ndankolo athu apa pali chibale koma tikambe mofuna kupulumutsa Malawi tosa alliance nkhani yofuna kuthana ndi Katangale mwatchutchutchu palibe kuona mtima. Whispers courage of mindset change. It begins with you.